No, drive a nice car. So you're telling me that you are that suspicious? Brittany, that when you walk in, somebody seh, "Watch a batty man deh"? Brittany, mi is a doll. Yuh nuh see seh mi is a doll. Yuh nuh see mi hair pink out. Yuh nuh see everything pon mi is a batty man. Yuh nuh see seh a batty man deh. So you're telling me that the guys that wear pink dye are batty man? No, my, listen to me. Yuh see, my man dem look fucking good. My man dem look really nice. And dem, mi nah mek dem walk pon di road wid mi. Mi haffi protect dem too because some a dem have woman. But now that I'm married, so some a dem, like, how much man yuh have? Yuh cyaan study mi, Brittany. Yuh cyaan study mi. Yuh cyaan study mi. And yuh never study mi. Mi a go talk fi yuh things. Yuh cyaan study mi, Brittany. Yuh see my man? Yuh see my man now, Brittany, weh overseas, him a good man. Him nuh tek taxi and dem, a plane him tek. Him tek plane. Plane him tek. Him a plane man. Him a man weh tek plane. Him nuh deal wid dem scabby behavior, yuh know. Him a